I ja mam w związku z tym pytanie do pana Koszałki, do skarżącego. Panie Koszałka, a zaznaczam, wiem co mówię. Zaznaczam, wiem co mówię. Mam nadzieję, że nagrywacie, tak jak zawsze. Dlaczego pan kłamie, panie Koszałka? Dlaczego pan kłamie? Bo pan pozwoli, teraz ja mówię. Zarzucacie tutaj, że sprawa nie została podjęta. Skoro Piotr Ziemiewski pana informował, przecież był pan dziesiątki razy, o ile nie setki razy w gminie na przestrzeni tych 2 lat. Chociażby do pana Mariana Reglińskiego, gdzie pan skrzętnie korzysta z pomocy, jeśli chodzi o wypełnianie wniosków o dopłaty. Niezależnie tu się odbywają różne spotkania, zebrania rolnicze, na których jest pan dosyć często, nie mówiąc o wielu innych sprawach. Natomiast jeszcze raz powtarzam, że jest to kłamstwo, bo skoro się podaje tutaj, że wójt nie podjął sprawy, bo tak to nasz nie podjął sprawy, to te fakty, o których tu przed chwilą mówiłem, i cytuję pisma, wystąpienie nasze stosownie do organów, które są władne, zająć stanowisko, czyli do Wydziału Komunikacji Starostwa Powiatowego w Kartuzach. Ich odpowiedź pan i 2 lata spokoju, wiecie państwo, no to jest najdelikatniej mówiąc dziwne, żeby nie powiedzieć dosadne. Jest to po prostu kłamstwo i ordynarnie pan wprowadza w błąd Radę, zawracając głowę, bo Rada jest od czegoś innego. Proszę państwa, ta skarga doszła na kilka dni przed wyborem sołtysa w Tuchlinie. Około tygodnia, 5-7 i coś takiego doszło. I pierwsze wejście, ja się dotychczas w mojej 25-letniej pracy nie spotkałem, zawsze miałem bardzo dobre relacje z sołtysami i mam do tej pory. Pierwsze wejście, skarga na wójta, gdzie nie mieliśmy w sprawach sołeckich do tej pory do czynienia, to źle wróży dla współpracy na przyszłość. I tu chyba mamy świadomość tego. To źle wróży. Bo są inne ścieżki i inne możliwości. Wiecie państwo, mi to tak troszeczkę przypomina, bo patrzę, a przez ostatni rok karierę w polityce i nie tylko w kontaktach takich międzynarodowych robi takie sformułowanie wojna hybrydowa. Coś, co ma miejsce na Ukrainie pomiędzy Rosją a Ukrainą. Tam nie ma takich typowych walk, front, żołnierze. Są zielone ludziki, są jakieś sprawy inaczej nazywane po to, żeby nie podpadało pod prawo międzynarodowe, etc., etc. Ja tak sobie, wiecie państwo, się zastanawiałem po tym fakcie i tak myślę sobie, to jest i też jest to nasza mała taka wojenka hybrydowa w naszej gminie. Wiecie państwo, jeśli coś jest nie pomyśli, a oczywiście, że jest nie pomyśli, bo tu miała być zmiana pierwszeństwa na tych drogach, że jest nie pomyśli, no jak się nadarzyła okazja, no to należy uderzyć i to z grubej rury. Drodzy państwo, podobne poszło, oprócz tej skargi do Rady Gminy na wójta, to poszło do samorządowego kolegium odwoławczego. Też o tutaj ukaranie, jak i też przymuszenie prawie wójta, żeby zrobił po myśli tej sprzed 2 lat odnośnie tej zmiany organizacji. I co kilka dni temu samorządowe kolegium odwoławcze odrzuciło tą skargę, podtrzymując stanowisko gminy, uważając, że jest to prawidłowe. Podobno dzisiaj, jeszcze tej poczty nie miałem, wiecie państwo, ale nie na tym koniec. W tej chwili pan Koszałka skarży samorządowe kolegium odwoławcze, bo nie zajął stanowiska w myśli i skarży do wyższej instancji, do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Wiecie państwo, to jest nasza taka mała wojenka gminna hybrydowa. Donosik, świństewko, dokłamać, donieść, przekłamać, taka nasza. Myśl jest głębsza, proszę państwa, ja troszeczkę mam doświadczenia. I wydaje mi się, obym się mylił,
że to idzie w innym kierunku. Jeszcze czas póki co jest zbyt wczesny, ale to w moim odczuciu może pójść w kierunku próby zorganizowania nie za długo referendum w sprawie odwołania wójta i rady, ponieważ ona nie działa. Ruchy wiele na to wskazują. Wiele na to wskazują. Jeszcze raz mówię, Pani proszę, jeszcze raz mówię. Po co Pan kłamie, skoro miał Pan tą informację, a wyciąga, a całej pikanterii dodaje faktu to, że po 2 latach Pan wyciąga. Kiedy jest to Panu potrzebne? Kiedy jest to Panu potrzebne? My jesteśmy zasypywani, proszę Państwa, przez stowarzyszenie różnymi pismami, pisemkami i podobnymi,